Maabot 22 na Christmas lantern ipinarada sa Bicol University. Dalanuntaan, storyang ini. Maabot sa 22 na makukulor na Christmas lanterns ang ipinarada kan mga estudyante kan Bicol University sa ikaduwang taon kan Lantern Parade. Pakikisumaro ini kan BU sa taunang karangahan Green Christmas na pigse-celebrar kan probinsya nin Albay. Kaya naman, dainanggad na waraan mga parol na gibo sa eco-friendly materials. Igwaman Live Belen. Ito po ay sinalihan ng mga Bicol University students at iba-ibang kolehiyo ng Bicol University that are taking up humanities subject. Ito po ay pangalawang taon na ginagawa ng Bicol University and I am hoping na ito po ay magiging tradisyon ng Bicol University. Sa tahaw kan pagbulos nin uran, padagos ang programa kan mga nakakostyum pang estudyante. Ang ibang nagdalan kan performances, garo naman mga aki na nag-enjoy sa pagpapabasa sa uran. Igwang naresibing premyo ang mga naggibo kan pinakamagayon na Christmas lantern. Alagad ang pinakaimportante subuot sa inda ang maiheras an sa indang talento as in creativity. Merry Green Christmas, Albaya in Legazpi City. And mga kapamilya, syempre, dapat makisamaro ang ABS-CBN Bicol sa kaugmahan kan mga kapamilya ng Albayano sa Karangahan Green Christmas. And dahil dyan, Karangahan Festival Kapamilya Caravan sa Albay Astrodome. Madyan kita! Yes! Kaibanan ng mga kapamilya stars and syempre ang mga MOR DJs na dyan sa Legazpi. Pati ba kayo pupunta doon? Hilingon ta. Oo. Abanganin do ang mga pogi at mga magagayantang MOR DJs dyan. Naman. Aramtaman na #1 ang MOR dyan sa Legazpi, sa Albay. And syempre, ang kapamilya, Karangahan Kapamilya Caravan sa Albay Astrodome, 6 o'clock po yan. And kadako ng mga pamaskong premyo ang ipapanao. Yes, that's on December 22 mga kapamilya, araw ng Sabado. Kaya sa ating mga... With Mag TV. With the Mag TV and yung mga kapamilya nating mga Albayano, may mga PBB teams kitang guests dyan. Yes. Ikaw akong hint. May hint ako. Sige. Sino? Mahagad akong tip sa iya. Hint talaga. Mahagad akong tip sa iya. Ta cosplay ang Correct! Cosplay. Napapanahon. Cosplay. Magastos kasi. Cosplay. Na maagad akong costume. Yan ha. Yun yung hint ni Kuya Jock dahil si Myrtle. Myrtle? Diyos ko, talaga sa mga dudil. Kasi bago aristado. Ay, good morning kay Ma'am Babette Labadin. Nagdadalan mo niyan. Good morning! Ko eh. Na-excite ako. May araw ka din. Myrtle. Good morning, Counselor. Social. Aram ko, Myrtle eh. Myrtle nga. Myrtle. Okay. And Teka, nag-PBB teens ka. hindi, nag-PBB teens ako ha. And ayan po mga kapamilya, Albay Astrodome, 6 in the evening po, December 22, araw ng Sabado. Magiribaran kita and mag-enjoy. Kadakol po mga papremyo. As in, mananaw po kami dyan ng mga t-shirts. Yay! And mga goodies from ABS-CBN. Ayun. And good morning and get well soon, Ma'am G. Alvina. Aram ko po, yayaw ka dyan sa Mother Seton Hospital. Get well soon, Ma'am. And always be happy. Yes, and... Si Madam Ami nagdadalan ganyan. Good morning, Ma'am Ami. Good morning, good morning. Nag-jogging ka ba? Ayan, kapamilya, balikan episodes kan Max sa internet. Lago na sa www.tfcnow.abs-cbn.com. I-click ang news dangan regional news. As in,